Ancora una volta, ciao ragazzi, eccoci tornati su Happy Wheels La lista dei livelli è la stessa perché sto continuando a registrare Quindi eravamo arrivati a Soul 3 Ehm... Il primo di adesso è Neon Pogo Jump Quindi dovremmo giocare con Gianni, immagino Ma questi livelli qua ormai li so fare benissimo Però non mi... Non mi piacciono No, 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 questo non lo voglio fare perché Ne abbiamo visti troppi Long Spike Fall Questi ne abbiamo visti tanti Però mi piacciono perché sono veloci Oh madonna Bisogna andare con cautela qua, eh Perché se tu ti bu... Eh, fai questa fine qua Però se non ti butti Fai la fine ugualmente Però, oi, ce la potrei fare Ma quanto è grosso Bisogna andare un po' più veloce Non troppo così Ce la faremo? No, benissimo Ok, troppo Quindi un po' meno, un po' meno, un po' meno Un po' di più Troppo, mi sa che è troppo Vaffanculo Però siamo andati abbastanza vicini Fammi andare un po' di... Troppo poco Cristo Vaffanculo Non mi piace più Voglio provare una... Gori Sword Questo è bellissimo Guarda quanta gente Madonna, vi ammazzo a tutti adesso Muori Oh no Pezzo di mer... Pezzo di merda Mi è tornato indietro Bastardo Non posso più Sono morto Vaffanculo Morirai per primo Per questo che hai fatto Pezzo di schifo Stai giù Stai... Oh, ma che cazzo È bagag... Non va bene Ogni volta Madonna Allora, non ti ammazzo più Ok Ammazzo babbonata Che schifo Eh Muoiono tu La ciccio C'è rimasto... Madonna, il papà è rimasto Ti insegno io Basta morire lì sotto Ah Eh È caduto pure lui Sono morti tutti Io ho vinto Cioè Quindi così non potevo fare nulla Avventura... Eh? Avventura de mesa 2 Questo ha un bel... Oh Oh Yeah Piano Ah Ho rotto il tavolino Cazzo devo fare... No Non ho capito come dovevo fare... Come faccio? Così Yeah Piano Piano Yeah Piano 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 Eh Ah Più veloce Più veloce Eh Ho vinto Madonna È bellissimo questo livello Mi è piaciuto un casino Poi Nerf gun Cosa è una nerf gun? The... Uè Che cazzo The gun isn't Oh Ah una pistola No Oh mio dio Vaffanculo vai Livello fatto da un pirla Happy bottle run Mi piacciono pure i battle run Lo voglio fare con ciccio tagliaerbe Ciccio tagliaerbe nei battle run Dovrebbe far schifo perché è grasso Però... Oh ma infatti fa schifo Aspetta un po' Ci riprovo però perché dovrebbe... Madonna Non ce la fa Forse serve per forza papà e figliuolo Papà e figliuolo sono gli esperti dei battle run Sono proprio... Sinte... Eh vaffanculo Ma che cazzo Che c'ho oggi che non riesco a... Vai così Papà e figliuolo Madonna Ci riprovo Aspetta eh Papà e figliuolo con concentrazione Bravi bravi No Ah è lunghissimo Allora prima parte basta Basta farla con un po' di ordine Il figliuolo muore Ma... Ma vaffan... Allora la seconda parte è più difficile Perché sono bottiglie Di merda Eh ce la fa Ce la... Terza parte Terza parte con una gamba Ultima parte Bottiglia di piscio Eh ho vinto Uh Difficile Eh fortissimi siamo però eh Black and white HD Bello Ah beh bellissimo Molto bello Ah no non mi piace Sì questi qua dove cade il cuore Non mi piace Earth donation sì è quello di prima Pogo jump Questo è con Gianni Che cosa sta... No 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 Questo l'abbiamo già visto Black and white and rainbow pogo Proviamo Molto bello Wait Vuol dire aspetta Io aspetto eh Stay pro Sono pronto Cosa cazzo... No è di nuovo Ma è come quello di prima Ma vaffan... Però è tutto colorato Quindi lo faccio Vai Gianni Tutto colorato Gianni Gianni ti sei... Ti sei incastro... Oh Oh Gianni stai tornando indietro Sei un deficiente Gianni All'inizio sei... Che schifo Gianni non è la tua giornata Va via NBA slam dunk Questo è bello Oh no Un attimo no Non mi dai il tempo Eh Non mi dai il tempo C'è l'arbitro Ho vinto Ho vinto Che cazzo... No non ho vinto Infila la palla nel canestro Porca puttana la palla nel canestro La palla nel canestro Vai vaffanculo vai Te l'arbitro e la palla E il canestro Zipline of doom Questo potrebbe essere caruccio Che cosa devo fare? Press Forse non dovevo fare questo Press down Non ho capito Non ho capito Cosa devo fare? Forse devo stare fermo Ops Senti vaffanculo Mi sa che o è buggato O sono scemo io Forse sono scemo io Minefield Questo è campo minato Oh oh Gianni Gianni Devi stare molto attento Eh Vedi cosa succede Se non stai molto attento Quello Piano Piano Vai Salto della fede Piano Ok Piano Piano No Gianni Sei Pirla Ci vuole fortu Oh Hai visto però Non l'ha ucciso la mina Fortissimo Gianni C'ha un poco Ah Madonna Gianni Eh vabbè Non ce la può fare mai È troppo difficile per me Kill every Ma questo mi piace Questo lo so fare Bisogna ammazzare tutti So ammazzare Bastardo però Mi sei lanciato addosso Quello là Fortissimo Eh Questo che cazzo è Col culo in aria Ah Ma c'è una gamba Di quel tizio addosso Eh Tri Ok Questi erano parecchio forti Aspetta però Allora Questo qua è facile Questo è un deficiente Muore proprio Tranquillo Poi Il mago Il mago È un po' più bastardo Pure lui però Questa volta Non è a culo all'aria Quindi Ha perso il buff Qua è un deficiente Pure questo qua Madonna Quanto fa puzza Poi Se noi ci portiamo avanti Il mago Gli facciamo Oh no Volevo farli Questi sono forti Oh mio dio E mo Un uomo con l'ascia Questo è bastardo Hai visto Te l'ho detto io Ah Piano Sto portando a preso Un sacco di resti umani Calmo però Cos'è questo Barbar No Il barbaro Ma Ma massacrato Non riprovo però Bastardo il barbaro era Figlio di Madonna Eh Epic Boltron Questi mi piacciono I Boltron Ve l'ho detto sempre ragazzi I miei preferiti Cos'è qua Due palle Buono Qua Morte Affan cuore Non è epico però Il titolo era un po' Il titolo era un po' Ah No Oh Vaffanculo Epic Boltron Non era epico Coke and Mentos Questo potrebbe essere originale Cosa devo fare Ah devo tirare la Mentos là sopra È impossibile E soprattutto è impossibile Perché Le Mentos Non Non arrivano Vaffanculo Ci riprovo Eh Oh Ce l'ho fatta Yeeeh È tutto qua Fine Bello Livello Merda però Vabbè Escape Escape Che cosa sono Quelli che stai dentro Oh no Oh no No Esci Esci dal Esci dalla scatola Eh Crettino Crettino ti sparano Eh Oh però ho vinto Per me ho vinto Io ho vinto Eh C'è scritto Epic Sword Throne Di solito Mi piacciono Però non sono mai Epic Non è che è epico Perché ci sta un'ascia Eh Poi muoiono Oh Eh muori Vecchio di merda Eh Aspetta Ti insegno io No perché Ah Chilli Ah devo uccidere Quello là Per vincere Porca puttana Ti uccido per vincere Madonna Non sto riuscendo Eh Porca puttana È difficile Mori Eh L'ho preso L'ho quasi preso Sto finendo le spade Aspetta Eh Vaffanculo Però Sai che forse posso ricaricare Le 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 spade Posso ricaricare Le spade Va Vuoi prenderle Ritardato Pre A chi Eh ok è scemo Riproviamo Allora Lascia La Devo usare per ammazzare il vecchio uomo di là Perché è molto fatidio Morite Mo Signorina Eh È rimasta in piedi Oh Mo Tizio per vincere Infatti Vuoi Vuoi morire Tu vuoi morire Eh Oh porca puttana Non ci riuscirò mai Rinunzo Rinuncio Boltron Un altro boltron Questi mi piacciono Facciamolo Allora Questo è però il classico Rispetto all'altro che era epico Ma sopra c'è una ciccione Che schifo Non mi dire che se perdo La cicciona Mi cade in testa con tutto il cesso Eh Devo Devo assolutamente provare Oh che schifo Oh che schifo Bisogna stare molto attenti a non perdere in questo livello È proprio È fondamentale Aspetta eh Eh No no Dino Ah Ah Che schifo Riprovo Allora Eh No Ma che pale Non ci gioco più Non ci gioco più È un livello che schifo Rojo Mordor Questo è più bello Cosa devo fare Oh Devo cadere qua sotto nello scivolo Wiii Wiii È morto Bello Un livello brutto così Io non l'avevo visto da parecchio eh Ci stanno due linee Rosa e basta E poi non si arriva nemmeno alla fine Vuoi Tu vuoi camminare un po' più veloce Se no striscia striscia Oh una macchinina Bella Oh posso Bella funziona Funziona più o meno No Magari anche no Però apprezzo lo sforzo Che ti devo dire First long Rope swing Rope swing Di solito mi piacciono Dipende però Se sono difficilissimi No Ecco vedi Già qua ho sbagliato Però ci sono riuscito uguale Fortissimo È tutto verde Questo livello Verde Speranza tipo Cosa devo fare qua Vado Vado in modo Tipo serpentello In questa maniera qua Molto Porca putt Mi sono incastrato Più serpentello Oh no È perso un bravo Aspetta un po' Con una mano Ce la posso fare Ce mi Eh Oh Ho di nuovo sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Eh vaffanculo Non mi piace questo È troppo difficile Eh Difficile è difficile The final rope swing The final rope swing Eh ma non sono riuscito A fare quello di prima Facciamo uno Uno cazzoso Del lawnmower Massacre Oh Questi mi piacciono Muori Muori Tutti Muori Muori Che bello Oh un babbo natale Muori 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 Oh mio Sta in Oh Aiuto Sta mangiando il mio fratello Gemello Ciccio tagliaerbe 2 Oddio Che rumori Oddio Ma fa rumore di gente che mastica Senti Quando Quando Senti Senti Sembra che sta a mangiare Oh mio dio Il tagliaerbe è vivo Il tagliaerbe di ciccio tagliaerbe E ciccio tagliaerbe 2 Basta mangiare Vuoi Oh mio dio È vorace proprio Tipo squadra Ah oh madonna Ho vinto però Senti come mangia Gli piace Mangia Gli piace E di brutto Bello Ultimo livello My invitation Lo facciamo con La cicciona Vai La mo Oh no È di questi Di questi per rompere i vetri No no rompere i vetri No no rompere i vetri Due palle rompere i vetri Io ho già spiegato la mia posizione Riguardo rompere i vetri Delle altre persone Non è una cosa bella da fare Diciamo che per questo livello Per questo episodio Va bene così E basta Vi auguro una buona giornata Se la giornata di oggi Dovesse essere finita Mentre guardate questo video Guardate quello di domani Lion Out Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti